Mi ta hopi preokupá. Awe alumno ta yora. Awe maestro ta yora. Awe dosentenan ta yora. Awe Kòrsou ta yora pa resultadonan di nos enseñansa. Un bia mas e aña aki no tabata e loke tabata nos perspektiva. Konsekuentemente nos mester realisá ku awor sí ta basta. Basta ku e situashon aki den nos enseñansa. Nos mester bai pone e aksento kaminda mester ta. Pasobra mener mi a bisa un par di tempu pasá, enseñansa ta e vehíkulo mas importante pa desaroyo di nos pueblo. Nos no tin materia prima, Nos no tin nogoshi, loke nos tin ta hende. Anto no ta aseptabel pa nos aseptá e loke a bin ta pasa awor aki ku nos muchanan. Ken tin falta, mi no sa. Loke sí mi sa, ku ami tin un responsabilidat ante komunidat aki, ku mi tin e derecho di vota den nos presupuesto basá riba e budgetsrecht ku mi tin. Mi ta pone e responsabilidat ei riba mi skouder. Pa e aña ku ta bini aki, begroting di Kòrsou lo mester reflehá fondo pa nos por atendé ku nos situashon di enseñansa. Mi no koperá ku niun, niun, niun situashon ku minister di enseñansa no pone riba mesa e fondonan nesesario pa nos invertí den e kalidat humano di nos hendenan, basá riba kua otro aña resultado di nos enseñansa nos lo no tin awa di wowo meskos ku e aña aki. Si no wak bek atras kiko a hasi robes òf ken a faya, nos un por sigui kana i korigí i drecha. Kon nos tin ku pone esei den balans, Jordy? Nos tur a faya. Nos tur a faya komo dirigente. Nos tur a faya komo esnan ku tin ku kara responsabilidat ante nos komunidat. Nos sa ku tin hopi esfuerso a wòrdu hasí, nos sa ku tin hopi esfuerso ta wòrdu hasí pa ku tur esnan ku ta envolví den nos kadena di enseñansa, pero e resultado no ta loke nos ke. E resultado pa último añanan a bini ta duna resultado ku no ta loke nos ta deseá. Ta esei ta nifiká ku nos tur a faya, anto mi ta pone e promé responsabilidat riba ami.